Ami onotibilombe ei Abu Ammar Jununike সসম্মানে মুক্তি দিয়ে এই মজলুম আরাকান মুসলমানদের ভাইদের পক্ষে সুযোগ দেওয়ার জন্য উদাত্ত আহ্বান জানাই। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu forar Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam, ar dilottú dua, hás gorí onorár montú aiyí, alhamdulillah, cúkuriya. Aijja óilde 15 tarík, 6 mac, 2025. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beca beci cúkuriya gorí, onorár montú aiyí de fura Rohingya zati beggúnore, kessú Rohingyar update zoruriya hoiyum buli ora aca gorir. Ar dusra lomboror mazé añárar uggúa bái Bangladecor mazé táke, añárar bái Maistor Jonnatullah. Ibá loi ora aiccí, ibá kessú hotá hoiyé 2, 4, 5 minit, 6 minit honík. Honíkkattú question tákile sual goríbolla báiye ezazot diyé, báiyottú ekkán sual gorá foré. Te hotágan, báiyor hotágan añí onoráre fúnaiyum. Híbar hotáttu añí lamattú kessú olfo gorí híbare question goríyum, gura bái hísabe. Híbaye zibán niki nam dóijje, híyanor honó añí nam dóri faidé manúic no, añára nam no dóri. Báiyoré dóra foredde. Cúkuriya gorír. Ar hás goríyoré Arkanor bútore ehón ceasefire goríbolla Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loiyóre ceasefire goríbolla Amerikattú delegation uggúa de feçaiyé buli hoór. Añárar yiántu Maistor Abdul Hái sábe bedi tuli de hotá hoiyé de fúinni ekkán goríyoré. Tóile hotá híbar gán honó añí hoiyúm de no, híbaye hoiyé de híyanottú kessú niyalaiyóre faille onoráre buzái diyum de. Hotá bari goríbolla beci cesta goríyum bái, ennere, ende bari gorí 2, 4, 5 minit anik hotá, 2 minit, 3 minit anik hotá hoiyóre furai no, añára no fari, yián tuáñrattú maf sair. Maf gorí diyo no, 2 minit lamba óileyo, meherbani gorí hosto gorí aijjar video ibáre cúndor gorí, cúndor cúruttu lóti last foijjonto fúniba. Toi, duniyar hóbor to tuáñra fúnor, ene, incállah next video mazé añí duniyar hóbor kessú asé hín tuli dóijjum. Agottú Arkanor Rohingyar babote ziín update soler, onora cúndor gorí fúni fariba, cúruttu kada bari gorí kada hotá iye fúinno, uggúa Bangladecor alem sáb. Yián tuáñrare example olla di diyó, hotá kessú hoó foribó hísabe. Onora zati baf bái ain, onora honikka ferecani no óiyo. Hotá zodi eçé bana bari gorí hotá hoi, añárattú bidibi sala foredde no bái ain. Kiyóttu lamba gom lage, kiyóttu bari gom lage, héilla no. Hotá hoibó de yián Rohingyar lagi faida de nuksan hoddúr zai foóñsibó de yián saiyóre añára hotá hoi di. Hotá buzí faijjó né? Hás gorí honó murubbi ókkol guccá no óiyo, barbar onoráre yián icára gorá zar, ki bái ainde hoódde ki lamba beci ói zargói, añí dekí sóke lamba ói zargói de yián. Bari goríbolla cesta goríyum no. Añí hotá cúru goríyum, Arkanor mazé ceasefire. Mani, Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre, mani ki nalemu, mani ki ceasefire hoó de híinore, mani ki hondilla goille tuáñra razi óiba de héndilla uggúa delegation bóle, añárar Maistor Abdul Hái sábe, bidi ma tulle de añí fúinni, añí híyanor ar motto híyanor bútore ki solibó de, kiyólla politic ibá gúrar de yián añí onoráre buzái diyum. Cúkuriya, hotá lamba no gorí añí cúru gorí félai hotá. Foila cúrur mazé hotá honnán hoó zaibó de hoitó gile, añí onoráre cúru gorí. Age foila cúrur mazé Arkanor yiántu cúru goijjum, lamattú zodi hotá zodi hoór mazé lamba ói zargói de gile, añárar bái Jonnatullah hotá hoiyé de hín lariyóre onoráre fúnaiyum. Te hotá de lamba óibo de dahá zar. Toi añí age de asé, Arkanor giya ki loi? Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog bagi loiyóre, mani milibólla, héndilla tuáñra hondilla goille, maramari no goríba de, cúndor gorí tákiba de, héndilla uggúa delegation aiyóre, sual goijjé buli hoór, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ttu, te añára to aijjó lon no fai, híba honó website or mazé leká bóttor deká mazé hotá ín tuli ainné, aijjó fura sab detail añárar bái aindóttu hotá yían uçí no óiye. Tóile hái cúkuriya, yían tuli ainné de yíanor mazé híba hotá hoiyé de yíanor mazé añáttu yá ki, onoráre ki buzái diya foredde yían añí onoráre clear gorí buzái dim no. Hotá lamba gorí buzá no forer, folana delegation, folana iye, en folana hín tin kessú hoó no forer. Amerikattú de beçáiye, Amerikar sorkare de beçáiye, hén hoór. Mog bagi loi só miliyóre baade héndilla héçe ziín niki Mogor ziín niki lead goré de community ókkol asé, héndilla Rohingya lead goré de community ókkol asé, añí nam no loir. Toi ítara só miliyóre Arkanor mazé uggúa bóle delegation de feçáiye, thiañ di kiniyóre héng goró, híba ye hotá hoó mazé héng goró. Tóile yala onorare, híyan onorare motolob fán onorare buzái diya no foribó. Há, cúndor gorí añí buzái di. Íba duniyai yíanor mazé, honóttor mazé maincé kemmainca goré de. Demakor mazé añára de yíattor bec honódin no, noóile 2 fit beci ó, noóile 2 fit kom ó. Uggúa example, añára Rohingya zubanor mazé goru zoraile gus kainnaiye, goru kiyas goré de héçe, noóile 40 ser, noóile 50 ser, noóile 2 mon, noóile 2.5 mon, 2 ser, noóile 5 ser hom de. Bec kom ulóta mahe duró de. Te yían yó hotá ziyán uçí aiccé, yíanor motolob fán ki de yían añí tuáñrare cúndor gorí buzái diyum. Tóile ítara foóila cúrut tulóti aiyé, añí foóila cúrut tulóti Bangladec sorkar loi miliyóre Rohingyar ziín niki lead goré de, Rohingyar hók tuar de hítara loi só miliyóre Mog bagir ziín niki, Mog bagire lead goré de ziín niki asé Rohingya leader, híin só miliyóre aró oinno oinno bura bura murubbi murubbi tonzim ókkol asé de hítara só miliyóre cúrut tulóti aiyé de no, tuáñrattú cúndor gorí buzá foribó hotá ekkana. Cúndor gorí buzí farar dóile tuáñra cántir mazé tákiba, zodi buzí no farar dóile ferecanit tákiba. Hotá buzí faijjó né? No buzó de dóile duara yara motto cúndor gorí ore buzí loiyó. Tóile tará beggúne mili yar age lóti cúru goijjíl de hon tulóti en goitté gile kemor hén tulóti. Te kemor hén tulóti cúru gorí zaiyóre, zero point or hén tulóti zaiyóre tará successful ói no fare. Hotá hoiyé de yíanor mani motolob buzái diya foribó de tuáñrare. Tuáñra buzí no faribá de tolla. Tóile héntu tará de tuáñra successful ói no fare, tuáñra dikká, beggún miliyóre zibá niki borgor icca asé, hítara de miliyóre, yari Rezauddin na tará miliyóre, zero point mariyóre, ar sára honó dhoilla mari dóri yíantu Arkanor bútore gola diye, yían tará bálai, bálai óiye, hóraf no óiye. Ítara yían matá de buli Arkanor mazé zaga gagora loi no faitto. Yían bálai goijjó tuáñra, hí ekkán to bálai goijjó, ekkán to burai goijjó. Manjor goijjíla de burailla héçe bálai ói giyói. Héntu lóti aiyé de hotá cúrut tulóti aiyé tuáñrare buzái diya foribó de. Tóile héntu tuáñra kessú gorí no faro, Háfez Ataulláre tuáñra mari feli no faro, dóri no faro. Tóile yá ki goijjó goitté gile Bangladecor sorkar loi uddecco miliyóre, Amerikar kessú murubbi ókkol loi miliyóre baade Endilla, Kabba Golo Samakar Antonio Guterres loi sudda miliyóre baade bail di cúndor goríyóre, Arkanolla ham gorá foribó buli hoi, añárar bocó muzi Ataullah sábottu ocúk óiye, ocúk loiyóre tará dhaha loiyóre diniyan de tomma mille mottor Bangladecot giyé. Yalla, azar óile musolman bafiyóre giyé, zaiyóre baade holuba, bade maicca kuñror uggúa baza di, manúicoré óre ziyólor mazé gola di. Híba de asé delegation zibá giyé, e híbar wase tale híba goli gel goi diya, yá ekkán faiyó. Tóile de yá de Háfez Ataullah sábore dóijje de, Háfez Ataullah sábor ziín niki dui ekzon commander asé híin dóijje, asól ziín niki maramari gorédde commander híin de Arkanor bútore. Toi yá kene bo? Toi yá hítara zodi Háfez Ataullah sáb accíl de, yáttor zodi maramari bec goródde ói gile, yá Háfez Ataullah sábore dóriyóre honó ekkán faida óibo né? Foóila murubbi ókkol golai félaiye. Zibá niki uggúa Arkanor mazé Amerikattú héilla beggúne miliyóre Mog bagi loiyóre uggúa, hondilla goillé tuáñra razi óiba de héng hoiyóre zibá niki cúndor gorí milamici gorí dibolla uggúa delegation giyé buli hoór añárar mastor Abdul Háiye zibá hotá tuillé tuáñrare. Tóile híba kiyólla goijjé de yían añí tuáñrare buzái dibolla hotá híin ana foribó, hotá híin tulóti hotá híin tuli ana foribó de. Te tará de ére successful no óiye, hísabe ya itará uggúa planning goijjé de hondilla, ya lamattú ziín niki commander ókkol asé, híin dóra no forer né. Híin dóitte hom fenaille dóra foribó de yían tará uggúa, taráttu uggúa matár mazé demak háçaiye. Hás goríyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín niki murubbi ókkol, baf ókkol, añárar alem hózorat ókkol, añárar Hálek sáb, añárar Cék Burhán sáb, tuáñra murubbi ókkol zedún asó commander, onorá meeting or mazé, tuáñrar committee súrar mazé zedún murubbi ókkol asó, onoráre añí icára gorí dir, icára yíanottú tuáñra hotá kessú buzí faribá. Tóile itará yar ar motto tiañ foicá di, Mog bagiye tiañ foicá, Rohingya só miliyóre tiañ foicá di baade Arkanor mazé delegation ibá de feçáiye dé. Itarar hálot saibálla, itaráre hom fikire Mog bagi loi só, Mog bagire dóra di faribó dé, dóriyóre e Arkan Rohingya Salvation Armyr ibá ki gorí faribó dé? Tiyag gorí di faribó dé, tará fikir yián loiyóre Arkanor mazé delegation ibá de feçáiye dé. Toi hétolla delegation de feçáiye dé héçe Arkan Rohingya Salvation Army direct héçe ki ham gorí fare né, itarar hálot sai no fare né, age héçe zaiyóre añárar mastor Abdul Háiye hotá tuille modin onorare buzá foribó. Toi añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr manúic dhahaiyé, dhahaiyóre fusár lodde tuáñra hondilla óile maramari no goríba de, tuáñra ar hondilla goille beggún ettefak ói tákiba de. Eçé uggúa yar uggúa hotá no soler na, Amerikaye Bangladece miliyóre uggúa Arkanore beggúnore milaiyóre Mog bagir átor mazé Rohingya dibo hoiyé de mamala hín deri biyar. Tóile ki goijjé, en goijjé gile, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye hoitó saádde ki, itarar murubbi ókkole hoitó saádde ki, añárattú larái gorá foredde kiyólla? Hotá beci cúndor. Itarar zuab beci bála gorí diyé no, bála gorí diyé, lamattú añí tuáñrare buzái diyum. Te ítara hoitó sadde ki, añárar hók óite, añárar ziín niki age zendilla accíl, añárar zaga, zobin, mosóid, madrasa, zedún niki dóngco gorí félaiye, hín beggún añárare wafes diya foribó. Ar de asé Arkanor bútottu Mog bagi hódin tuli loi za foribó, Mogore tuli loi za foribó, hoiyé de no, sai amattú yá ekkán hotá ya. Mog bagi hódin hín Mondu, Busidong, Rasidong, eçé bútore Mog bagi táni faribó. Good. Masha Allah. Ze murubbi hotá yián hoiyó, beci cukuriya, congratulation onore. Se duti mare no. Tóile yara hotá hoiyé de, ziba delegation aiccé de, ibar hotá yián ki sóiyi ne na sóiyi tuáñrare buzá dibálla aiccé de. Ítara sóiyi gorí tuáñrar loi ceasefire gorí ore, mamala endilla cánti gorí ore, beggúne milamicá gorí zar zar góror mazé tare tare foóñsai don. Arkan Rohingya Salvation Army re ziín niki murubbi giyé tara, zar zar góror mazé tete zai faron, mane ki zar zar zobinor mazé tete gór bañdí faron. Zeto dilla insanottu dentu akkuare asé hín beggún maigiya. Ítara yián fúni fúni loiyóre, ítara óiye de no, no hoi, ítara íba loi hotá loiyóre giyé goi. Toi ítara íba aiccé de kiyólla, goijjé de kiyólla, ítara aró mottá aibó, aiyóre tuáñrare aró mottá dhahaibó. Tuáñrar murubbi dhahaibó, hétunor mazé. ARSA mujahidor commander ziín boro boro asé, ítarare dhahaibó. Dhahaiyóre tuáñrare bade maccá gira uwá dibo ódde de. Añárar Háfez Ataullah sáb óriba. Tóile yían gira no foribólla, girar mazé zaiyóre no bazibólla tuáñrare agottú mana gorí di. Ítara planning ibá loiyé de tuáñrare ceasefire goríbo de no, tuáñrare ziín niki Arkanor bútore, ziín niki mujahid ókkol asó, híin dóribolla, ítara planning ibá loiyé de Rohingyar ziín niki bolod guru ókkol asé, híin loi só mili e ham hín goríbolla tuáñrare ibá Arkanor mazé delegation tiañ diyóre, foicá diyóre de façaiyé de. Ítara hoitó Amerikaye de façaiyé, en goró, Amerikaye de façaiyé de no. Ín Mog bagi loi só mili, Rohingyar murubbi só miliyóre baade ítara planning ibá loi Rohingyar kessú mujahid asé de, ín dóribolla Arkanor mazé de façaiyé de. Ya héçe ceasefire goríbolla hoór, ya Arkanor mazé Mondu uttore ziín niki Lobbaza, Ponza, Hawarbil, Arikkabara, Ariccabara, Nondahali, baade Monnama, Wappa, Rangfua, Hali, Nancong, baade entu Atibara, Londong, Bolibazar, eçe baade Sengiribil, entu abar Napura, baade Hemparang, Burasiddabara, baade Rabailla, Zammuinna, Antoilla, Saribarang, Cóñçogozil, Borgozil, Kurarbil, Mangala, nam hoiyé de ín, ar ín ar Appangor zaga, ar tuñí sokor ore gaittia. Tóile ínottú ar mottor Rohingya uçí zaibo óilla Mog bagiye planning ká loiyé. Héçe ARSA asé buli, ARSA loi sá song gorí buli, tarare uçí zaibolla, tarare giya gorór, ontu ar mottor ceasefire dibolla, tarar loi ore milamicá óibolla giya gorór, badi ókkol tuáñrare añí kualor botta asé, kual ati maijjó na, are, hotá ar gun sóiyi no de gile, tuáñra muúmikká faiba de ín, tuáñrare zana didde, húciyar didde. Añí Háfez Ataullare fottán no deri, Allar kosom gorí hoidde. Walla billa talla gorí hoidde. Háfez Ataullah sábore añí fottán no deri, fottán mazé uñti no gorí de ki, tuáñr fati filluk asé, fillukkún neelai bolla, tuñí maincór hotare biccác no zaiyó. Endilla nize hoi kilip di, nizor hásar mazé kilip de façai dudde asé. Nize giya no goilleyo maincór áte de fathai de asé. Kintu hotá híinore biccác zodi tuáñra no zot zodi gile, tuáñra yó zodi hálot Ataullah sábor dóil, Arkanor mazé añára Cék Burhán sáb, Hálek sáb, onora tuáñra zin niki mojlise súrar mazé, tuáñrar súra komitir mazé zedún murubbi ókkol asó, komandar ókkol asó, garanti eggúa cacók goríle tuáñra yián hámaká faiba. Añárattú honó ekkán ki gorá no forer, Mog bagi loiyóre lotthé gorí ham gorá no forer, Mog bagi honó assúra no, Mog bagi honó hók di no fare, Mog bagi honó zobin di no fare, Mog bagi honó dhent wak gorí di no fare, Mog bagi honó kessú gorí no fare. Tuáñra zendilla, tará yó endilla. Tará ekkán bol bicí de, tuáñrare hókumot gorí fare, héttur fare de. Tuáñrattú tará bol bicí ódde gile tuáñra taráre hókumot gorí fariba. Yar age eddur óile yián buzí faijjó. Faijjó né ze onora buzí niki no faro. Há. Tóile yar dusara bar mazé ar ekkán gorí aiyí. Hotá tuáñrare foila cúrur mazé hoiyí, hotá ekkán 2 minit óile yó onora maf gorí diyo no. Yián de, yiántu de añárar bái Jonnatullar gán hotá hoilé de lamba ói zaibo molla. Tóile yián ek kinari riya hotá lamba ói giyé. Tóile yara yiántu añí Bangladecor mazé tuáñrare, íbar gánore añí amottor next latiyar bidiyur mazé bála gorí cúndor gorí tuáñrare buzái diyum hotá yián. Yián tulile mottor guñça bidiyo lamba ói zaibi, guñça 40 minit, 50 minit ói zaibi. Maf sai tuáñrattú no. Añár bái Jonnatullar gán añí biyale de asé cúndor gorí ore tuáñrare buzái diyum latiya. Tóile yiántu ya hámica onorare hotá hoilé añí Bangladecor kemor mazé tuáñra cánti ainno, cánti óiyo, héen hoiyóre tuáñra abas diyé né dór. Híinore murubbi, híinore hoitó saidde attack gorí dile amottor attack gorer bón hoiba. Tuáñrare añára hámica hotá hoidé ki héen hoitó gile tuáñrar cánti ana, tuáñrar koumore cánti diya, iín koumor Arkanor hók luwa, Arkanor mazé repatriation gora, iín tuáñrar gún ekkán uddá sóiyi no, beggún fos, tuáñrar gún beggún misá hotá, háñsa hotá ekkán uddá no. Toi kiyólla háñsa hotá no de héen hoitó gile, foila cúrur mazé bidiyo yián só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecor sorkarore tehe dilor sáte cúkuriya, alhamdulillah. Hás goríyore bout din baade aziya edún mal loiyóre, edún soil loiyóre, edún taigar, éilla mani bibinno dóronor háiddo wagera loiyóre Bangladecor procacone éilla Arkan Armilla bóliyore malamal loi zadde. Éilla oboido babe malamal loi zadde, iín dóijje de, dóriyore daháiye de, yiánor beca beci cúkuriya, hás goríyore beca beci cúkuriya onora Bangladecor sorkarore. Kiyólla hoódde óile, éilla gorí zodi ke Bangladecor sorkare zodi ke mal attack gorito bóliyore, aziya beci zagattú mal zadde éilla available hóbor ókkol añárar hañsé asé. Añára éilla thiañ foicá hábaiyóre loi zade, éilla ek lebaror híse hodún hodún dede, é dóronor hodún ham goré de, e cici ínor loi añára beci muháte ki seippá accílam. Hás gorí beca beci cúkuriya, éilla gorí zodi ke malamal of goré de óile, itarálla háiddo no foóñsile, itará keén goríyore añára Ruáingga ókkolore zulúm goríbo? Háiddo no faile zulúm gorí faribó né? No faribó. Onoráre salute zanaidde, hás goríyore malamal éilla gorí zodi hé bondó goró de óile, ítara honótte, honótte no faribó. Hás gorí onorá fottí ekzone video gán share goríba, zaáte endilla mani kúcir hóbor ókkol aró hoófan, aró tuilto mone hoófan, onorá support goró de óile egeza egeza éilla jinis ókkol tuli aiccúm incállah. Cúkuriya gorí, alhamdulillah, yián tó uggwá báiyor hon, báiyor video añáre de asé, duwá tin nombor video ókkol añáre de foóñsai diyé. Ze bái báiye hotá hoiyé, cúkuriya bái. Iín hono tuáñrar video añára use gorí de no, añárattú use gorá no fore. Koum iínore sabut dahá fore, attó attá dahá fore, tó biccác zade. Hotá buzó na, attó attá daháibolla buli hoiyóre, video yián, tuáñr video use gorá giyé, tuñí ibá Facebook ot page ot tuilló de malla, hontú hon bái ainde hontú loiyé hoi no fari. Añáre de asé duwá tinna murubbi ókkole diyé video yián. Cúkuriya gorí no. Tóile hás gorí Bangladecót asó de murubbi ókkol, baf bái ain ziín asó, iín dóra foijjé de hétolla iín daháiye de. Mog báiye hári no fare de hétolla, koumor muúntu, duniyar muúntu tuliyóre dahá foredde, kiyólla dahá foredde hoitó gile. Tóile eilla zodi no dahá de hoitó gile, añára dóridde híyan, biccác añára Bangladecót nodir mal nodir, hén hoibolla sabut tán ki? Iín óilde sabut. Tará yián baade aró oinno oinno zedún niki Bangladecór 36 cán kemor entú Thannafor upozila lóti entú Sabordiya, Saborang, Mundar Dili, untú agagurat zedún zaga asé, Gari bóri bóri Mog bagire mal saman ókkol foóñsai didde. Iín zetodin tuáñra bon gorí no faro, tuáñrar ettefakor abas hoóde híin honó ottór mazé tuáñra Bangladecór kemottu no diyo. Hotá hoóidde híyanor mazé gollot ódde gile, hoói aiccó tuáñrattú maf saá óile maf saiyó. Koumoré zulum gorá modde tuáñra Bangladecór kemor bútore manúic asé de hétara. Te tuáñra murubbi asé de hétara gorór hoóidde no. Tuáñra hí murubbi koumolla cánti, peace aníbolla tuáñra peace, cánti aníbolla tuáñra ziín niki ekkán ettefak goijjó, ettefak híyanor mazé ettefak ainte Arkanor hók, Arkanor repatriation tuáñrattú gorá foredde óile, tuáñra Arkanor hók loibolla Arkanot zai faro de gile, tuáñrattú age ki gorá foribó? Mog bagire mal diya bon gorá foribó. Ek lombor. Dui lomboror mazé héçe zuwa kéla bon gorá foribó, zuwa kéla ziba bet kéla asé híba bon gorí féla foribó. Tin lomboror mazé maiyafuain tana, ekzonore ekzonor beçi, ekzonor beçi ekzone giya suk mara, dhak mara, híin bon gorá foribó. Híin zodi bon gorí no faro de gile, kidnap gorá, híin zodi bon gorí no faro de gile, toi tuáñra hondilla gorí añára buzítam tuáñra Arkanor hókolla ham goródde. Buzí faron né onora? Tóile étolla bazi ól boddol ehón Arkanor mazé Moge farattú manúic niyala di Bangladecór mazé duñra dibolla, bar mikká niyala dibolla fikir gorér. Ontu delegation uggúa zaiyóre Arkan Rohingya Salvation Army loi miliyóre tuáñra ki sódde héen hoi fusár lor. Te fusár lon mani moksód tán ki? Híbar moksód óilde sairó dhákottú mili, duniyar sairó dhákottú Mog bagi óite, Rohingyar lidar óite, Rohingyar murubbi ókkol tuáñra ziíne abas dór beggúne miliyóre fikir goródde Arkan Rohingya Salvation Army re duniyattú mithai felibolla. Allaye no mithaile tuáñra mithai no fariba. Añí hás gorí last hotá fura dibolla yum lamba no goijjum bái, añí hás gorí onorare hoitó saidde ki hoitó gile, Arkan Rohingya Salvation Armyr murubbi ókkol ziín asó, Allar waste, tuáñrattú hátot fót dórir. Tuáñrar añárar murubbi sábor toóñsa íbar mazé foriba, honíkkar hotá tuáñra honíkkar loiyóre, zetodin murubbi no niyóle, etodin tuáñra honíkkar loiyóre boithók goríbolla fikir yián no goríba. Zodi héndilla sóiyi zodi ódde óite gile, duniyar mazé manúic asé. Éilla dhoóñr dhoóñr héndilla Bangladecór murubbi ókkol asé, Jamaat Islamor murubbi, héndilla Bangladecór sorkaror manúic héndilla dhahái, baade sain fottor gorí cúndor gorí beggúne zodi héndilla habos fonna gorí goródde óile baade goijjó. Mon zokka tuáñra héndilla báca delegation loiyóre tuáñra boithók no goijjó, baade ókkol tuáñrare añára húciyar gorí dir. Itarar plan ibáre añí dóri faijjí de, tuáñra dóri no failleyó, hóbor mazé ek ek zone ek ek dhoilla bedibi mek gorer hísabe, create gorer hísabe, hámaká hóbor bana gorer. Banaiya banaibó, tuáñrattú fúnaiya fúna goríbo. Añí asól ziín asé, híin dóri añí niyala di de, añí niyala di de. Etolla asól niyala di, asól buzái didde yiánor mazé, onora zodi biccác no goródde gile, yián tuáñrar bútore gollot, hollot mollot táile tuáñra duk faiba de, etolla tuáñra duk faile añára duk fai, duk faiban de etolla. Te etolla bazi ól, boddol, onorare añí húciyar gorí dir. Maf gorí diyo, biyaddibi óile maf gorí diyo, onorare kessú hotá hoó giyé, hás goríyore añí bicí bicí onurud gorír, Arkan Rohingya Salvation Armyr murubbi ókkolore, tóile tuáñra húciyaror sáte muúmikká héndilla aró delegation ókkol tuáñrar héçe de feçáibo, tuáñrare miçá bal dibo, tuáñrare miçá bal baza di di, miçá baza di di, Háfez Ataullah sáb ókkol tuáñrare gola félaibo. Te tuáñra murubbi gola félaile guragune ki goríbo, eçe zar zar bóte te beggún fambor óiye de ibán, kéti de ibán, mena gai gurú dile baade beggún kéti golibo de. Te eddúr óile onora buzí faijjó, cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyain zedún asó beggúnore Allaye nizor hókkore hók sinaibolla, nizor Arkanor hókkor báiyaindore support goríbolla, Arkanor hók loiyore Arkanot zaibolla Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.